Madidayaw niya po Diyos, ay tayo nakabsat. Dayta mabalin tayo manen nga itultuloy. Iti agadal, kadagiti nasken akapanutan, kabayatan, iti panakipagsagaba tayo, iti daytoy COVID-19. Iti nabit pa nga aldaw kakabsat na panak, iti ordaneta. Tapno iti kasta, ket agpa-change oil, dahi lugan, ta iti kabayagnan nga saan nga nasukatan, iti oil na, ket kasla sumabali iti uninan. Ket kabayatan kabsat nga kitkitaan dahi mekaniko, katen dahi oil na, ket kita na rin mabaling nga sukatan. Kasarsaritak dahi babae nga in charge ijay, gaputa kanayon na kamapanijayan, nasayat ken nasingaden kabsat ti panikigayem ko kadakwada, numampehang ko mo tinaganda. Dahi babae ket mga late 50s, titawan na, natayag, napudaw, ken nasayat ka sa ti pamagina. Ken kastamat, no agsarita, ket very powerful man. Tasapay, magkungay baon-baon na, dagiti mekaniko nga walong adda sadyay, tartarimaan ka dagiti luglugan. Ti panagkawes na, kakabstat, nasayat met, saan nga may babain. Ket tinapanunot ko, isu iti makinkukwa, DJ talyer na panak. Kaya makabayatan agsarsarita kami, sinalsud ko ken kuana. Ma'am, manumaten nga tawen daytoy negosyo yo. Kas panangiro gilaeng, tinasayat nga panaki conversation ken kuana. Ket naklatak itinsungbat na tatikunana, Sir, katulong aklaeng ditoy, kinunana. 18 years na kon ngagtatrabaho ditoy, kunana. Ay tayo na kapsa. Kunak na sunay, ti makinkukwa. Taday langana, taday formana, ken panagsarsarita na, kasla iso iti boss, taday mekaniko, ngem agbanbantay, laeng gayam. Iso nga di kunak ken kwa na, kukwam, dahito nga negosyo, saan? Kinunana, kanyak. Ay tayo na kapsat. Nabasbasa tayo, itinabalabas, dahito nga teksto. Iti Salmo 24, versikulo 1, kasto iti kinunana. Tidaga, kukwa ni Jehovah. Kan amin, nga da ken kuana, tilubong ken dagiti agnaed ken kuana. Kaslaot mo lang Genesis 1:1 kapsat, kuna na idipunganay ti Diyos, pinarsuana, dagiti lang langit ken ti daga. Ti Salmo 24, kapsat, inanamungan na, dayja kapanutan, kaputa, kinunana, ti daga, kukwa ni Jehovah, ken amin, ngadda, ken kuana. Mawatan tayo nga rod kakabsat, Genesis 1:26. Binasa tayo tinapalabas, nga kunana, kaya't ti Diyos kinunana, aramidan tayo kuma ti tao, itiladawan tayo kasping tayo, kaya't iturayanda kuma. Inadal tayo, idi muna, ngarabi kakabsat, naamuan tayo, nga iti tao, kaya't naikanlaang tituray. Turay, managerial work, katalek, kakabsat, kadagiti amin nga pinarsuan niya po Diyos. Ngam tinaimbag nga kapanunutan, kakabsat, daytoy nga intelek niya po Diyos kada tayo. Ket agpaay matlaang kada tayo. Ket saan laang agpaay kini Apo Diyos. Nung taripatuan tayo nga nalaing, ket dayta mangted ti pudno kinaragsak kadagiti panagbiag tayo. Isulang bigbigan tayo ita nakabsat. Idyo muna nga teksto, kinunana nga iti amin kukwa ni Apo Diyos. Anya kaditi pa, dagiti impaywan ni Apo Diyos kakabsat. Dahil binasal ti napalabas, timpaywan ni Apo Diyos ti Adan kineba, kaya dahil harden, iti Eden. Ngam saan gayam nga nagpatinggay jay, tadapay, dagiti duma nga impaywan na, kadakwada, kadastamat, kada tayo. Iti muna kakabsat,
Ngayon paiwan niya po Diyos kada tayo kat tinasalon at abagi. Bagi. Nung kitaan tayo, terabuy, arubayan tayo, agduduma tilanga tayo, kakabsat. Agduduma tiyan niya, shape. Kinadakkel, wano kinadabasit ti bagi tayo. Agduduma ti kolor tayo, da nangisit, da brown, da yellow. Agduduma kakabsat ti uha. Dagiti rupa tayo, ken uray, ti buok tayo, kakabsat. Ngam, niya po Diyos, kayat na, nga uray nagduduma tila nga tayo, agbyag tayo, kan maadaan tayo, itinasalon at bagi. Tasapay, no danak tinasalon at na bagi, no daan ka tinasalon at bagi, agpay day tamat laeng ken ka. Isungay di pa lang punganay, sinurwan niya po Diyos, niya dan kinieba, noan niya, dagiti kasapulan a kanenda. Kinana, dagiti bukbukal ken bungbunga iti kayo agpaay da a kanenyo. Yamidimay tilayos kausat ken kasama di tiyempo dagiti Israelitas. Imbaga niya po Diyos dagiti kanaskanan nga dingwen uno ayop uno animal a mabalinda a kanen. Tainlasin niya po Diyos dagiti nadalos ken kastamat dagiti di nadalos. Iti Proverbio 20 Sikulo 1, kan kastamat, iti dumapay, kaabsat, versikulo, sursurwan na tayo niya po Diyos, nga pilyan tayo met, dagiti inuman tayo. Ken kadagiti adu nga dada namuan tayo may panggap ti salunat, nusurutan tayo dayta kaabsat, agbyag tayo na salunat. Tasapay, di may katlo nga Juan, versikulo 1, ibagbaga na, nga niya po Diyos, kayat na nagbiag tayo na salunat. Ti may kadua nga Korinto, 6:17, ibagbaga na, nga iti bagi tayo kakabsa, iso iti templo ti Espiritu Santo, iso nga agbiag tayo nga niya na salunat, taripatuen tayo nga naimbuag, kakabsat iti salunat tayo, ken iti pamagi tayo. May kadua kakabsat, impaywan niya po Diyos ti tiyempo kada tayo. Tunggal taon ay kan ti 24 oras. Ket usaren tayo dayta nga sisisirib. 8 nga oras na labit, usaren tayo ngagtrabaho. 8 nga oras, kausat, usaren tayo met, nga panaginana. 8 nga oras, kausat, usaren tayo nga nalabit mangan, agluto, ken pagserbi tayo kiniya po Diyos. Ti tiyempo biyag. Agdepende kada tayo, kausat, numausar tayo nga naimbag, mapasayat, tibiyag tayo. Nusaran tayo nga sisirib, ma-develop, dagiti panunot tayo. Ngam nusaran tayo, kabsat, ngagtugtugaw, ngagbalbalay, mawaramidan tayo, nagbuibuyan na labit ti telebisyon, awan, kakabsat, ti mabalin tayo nga maramidan, ti tiyempo, saan nga nausar nga nain siriban. Kirinted, niya po Diyos, ti tiyempo, kakabsat, mausaren tayo pagserbi ken kuana. Iti 24 nga oras, padasan nyo man nga panunutin ken na may reason no kasanutin nga usaren. No 8 nga oras agtrabaho, 8 nga oras nga maturog, 4 nga oras nalabit agluto ken mangan. 2 nga oras makisarsalita tayo tigayam tayo, dapay 2 nga oras. Di 2 nga oras kausat, mano nga oras, timpay tayo, kiniya po Diyos. Mano nga oras, kaabsat, tibusbusbusen tayo, nagadal ti sasauna. Mano nga oras, ngagdengag tayo, iti mensahe. Isungarod nga baba, kakabsat,
Dahil iti mensahe, 20 ang ginganat 25 lang nga minutos, tasapay, kaduan nga tao sanda kayat, itagbuya itinabayag. Nang nangruna, iti mensahe niya po Diyos. Wagyaman agtaita, busbusbusam iti tiyempo, maita nakabsat, nagdengdengag iti sao niya po Diyos. Tasapay, ti oras, sagot ni Diyos, agpaay ti tao, bihag daytoy. Tasapay, inton may boss, ti oras tayo, awanan ti oras tayon, awanan kabsat, equivalent na daytan, ti kabatugan nan, ket ipapatay mutan. Malagip ko ti may nga istorya, ayatan nakabsat. Nga da, iti dua, nagtutubo, nga kayat da, ngagbalin, nga popular. Ket da, nga iti panagbiag da, mamamo, dagiti tao. Kaputay ti balay da, kaya't asida, gidi paglabalabasan, ti tao, kaya't dama, dagiti torturod sa jay, kaya't batbato. Dejay nauna, tinaramid na panainsursurat, tinagan na. No hiner kuma tinagan na, kabkabil na tinagan nga, hiner, kadagitigay kayo nga dakkel, iukit na, tinagan na. Kadijay, paglabasan, dagiti tao, numapanday jay ili, numapanday taltalon da, makita na ay tinagan na nga hiner. Kat panpanutan na, babaan ti panakaikabil day tanganagan na. Kaya nagbalin nga popular nga tao. Binusbus na iti tiyempo na, ngayon sursurat na, itinagan na. Ganday may isa, tinaramid na. Kadagiti lugar. Nga pagnaan, dagiti tao, nga awan ti kay kayo kat napudot. Tinapanunot na, kaya't agmula, kadagiti kayo. Tapno di kasta, numagnanto, dagiti tao, dyan, kat napudot unay, adda, itanyan, paglinungan da. Jadi simple nga istorya ka, saat makita tayo, iti dua nga tao, no kasano, iti panagusarda, iti tiyempoda. Ay tayo nakabsat, kasano mo usaren, iti tiyempo nga impay, niya po Diyos, ken ka. Tasapay, numay kada tayo iti tiyempo nga mapugsat tiyang es tayo, anyan to nga tamet, ti pakalaglagi panda, may panggap kada tayo. Inusar tayo kadi, ti biyag tayo, gandi tiyempo tayo, nagbalin, bendisyon, kada iti sabsabali, unot tiyempo, kakausat, ngayon to, napugsat tiyang es tayon, tiyempo mo ten, nga lipaten na tayon. Ti tiyempo, sagot niya po Diyos. Inton, lima basen, awanen. So, yung kung kuna, time well spent, kinunada, dagiti tao nga inusarda, nga naimbag, iti tiyempo, ken oras da. Ti may katlo, nga impaywan niya po Diyos, kada tayo kat iso, iti talento. No talento, kuna tayo, daytoy dagiti gagangay, nga makikita kada tayo, kas kumanalaing nga kumanta, nalaing agsurat, nalaing agsao, kapsat, kenda dumapay, kaya sawan, di positive nga panagsao, wano panagbitla, panagsermon, nalaing aggitara, dagito iti talento, wano skills, kakapsat nga nasursuro, nalaing agtarimaan, ti computer, wano makina, nalaing nga garado, nalaing nga mangisuro kakausat. Tiyan yaman nga niya, nga skills, kadagiti sabsabali, dagito ikat talento, nga inted niya po Diyos kada tayo. Dagito ikat usaren, kausat, ngagpaay, nga bendisyon, kadagiti sabsabali. Ket usaren tayo mat, tapno di kasta, makasurvive tayo. Iti panagbiag tayo. Kaskyunak itay, dagito yung paiwan niya po Diyos, usaren tayo, ngagpaay kada tayo mat laang. Ti may kapat kapsat, kinpaay niya po Diyos, kada tayo, dagiti makikita tayo, ngaiwanan tayo, kay kayo, karkarayan, ken banbantay, torturod, bye-bye. Dagito'y kaiwanan tayo nga naimbag. No kitaan tayo, iti agdama kapsat.
pantayo di Manila, lugan tayo ti barko, lugandar tayo di barko, mapansin tayo, ngun makibor tayo di danom, kat ngumisit, tasapay, rumuar, dagiti nakadadua, basura. Dagiti biyahe, manganda iti biskwit, manganda iti tinapay, anya taramidan da, ibeleng da, ijay, tawa, iti lugan. Doy duma, mapan umisbo, kabsat. Kadi di public toilet, saan daa? Sibugan. Dagiti duma, agpur iti plastic, kanda duma pa yung makadadaal ti environment. Ay tayo nakabsat, niya po Diyos, akas timbagana, kiniadan kanieba, nga iwanan nyo, kan talunan nyo, kinana dahi harden iti den. Kan kastawa timbagana kada tayo, nga iti environment, iti aglikmot, amakit kita tayo, ay wanan tayo mat daytoy, tadaytoy ket agpaay matlaeng iti bukod tayo nga pagragsakan. Kanasawa nagbalin a bendisyon kada tayo ayaten a kakabsat. Ket may kalima isu iti sanikwa ken kwarta. Tatay di bangko, balay tayo, lugan tayo, daga tayo, kaya dagiti dumapay nga sanikwa tayo, ay tayo nakabsat, impabulod niya po Diyos kada tayo, akas, dayjay kabailan tayo nga aywanan. Isang ulita kaya tayo nakabsat, dagito yung banbanag, manipod, diyo muna, aging ganay jay maude, impaiwan niya po Diyos kada tayo, usaren tayo nga naimbag, ket dagita mangted kada tayo itipudno a kinaragsak taniya po Diyos timang benbendisyon kada tayo. Ngam sapay kakausat, ngay din ngay may ti basol dito'y lubong, iti tao akwen na akukwana dagitoy a banag. Kaya't nalipatan na nga dagitoy amin nagapo kan kukwa niya po Diyos. Dahil ito'y tinakaskas ang ngaytan nakabsat nga napasamak iti tao. Tatiyang muna kukwana. Tiyang muna kukwana iti bagina. Tiyang muna kukwana iti tiyempo na. Tiyang muna kukwana iti talento na. Tiyan muna kukwana dagiti banbana nga makikita iti arubayan kena nang runa kukwana iti kwartana ken dagiti sanikwana. Ngimita kabsat mapalagipan tayo nga amin kukwa niya po Diyos. Ket ti saludsod adda kadi kukwam awan. Awan kukwa tayo, ray biyag tayo, no ala niya po Diyos dayta, awan gawgaway tayo. Ngam dagitoy kakausat, no ay wanan tayo, kan usaren tayo, agpaay matlaeng kada tayo. Ay tayo nakausat, maminsan pa'y, iyasideg tayo, dagiti bagbagi tayo, kiniya po Diyos. Sakbay aglipas tayo, manggagan tayo, itimay sa kanta, apagdaydayaw, kiniya po Diyos. And see the lunacy of my life. I'm thinking I don't feel worthy to call him every time. But as I open my heart and feel the promises that he has written in his words, he's talking with me and says, my child, are you alright? I want Jesus in my life. I want him
as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. If we search in this world, we can find a lot of things on every side. And thinking that all these pleasures could make us feel satisfied. But later we'll realize, 'cause all of this will run inside. For all will come to pass. Only one thing is sure to last. It's the love of our Lord Jesus. I want Jesus in my life. I want Him as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. Oh, I want Jesus in my life. I want Him as my constant guide through life's long gloomy side. I want Jesus in my life. Though you take all away from me, only one thing I will ask to be in my life. It's only Jesus. For in my life, it's only Jesus. And in my life, it's only Jesus. Ayaten na kausat, namuan tayo, nga awan kukwa tayo. Nudaduma, kaslatay laeng, dahil nagpatarimaan at tilugan. Nga umasta, tumakder, nga kasla, kukwa na, dahil negosyo ng saan namot gayam akukwa. Nudaduma, kausat, yamu tayo, kukwa tayo, dahil ito. Ngayon paiwan niya po Diyos. Ngayon maminsan pa'y, kausat, ibagakan ka, bigbigan taman, niya po Diyos, nga makinkukwa iti amin. Ngayon babaan titulong na aywanan taman, nga naimbag, dagitoy nga impaywan na. Tasapay, maminsan manen, kinunanag, sublita, ken kuana. Umasideg tayo ken kuana. Agpakawan tayo ti basol tayo, tayo tinaminsan, inako tayo, kakabsat kukukwa tayo, inusar tayo nga bukbukod tayo, ket saan tayo abinigbig, aniya po Diyos, iti makinkukwa, iti amin. Dawatik man kausat, ngagkararagta, tintay pa nang italaga, iti biyag tayo, kenkwana. Diyos miya na ilangitan, bigbigan mi, nga sika, iti nang paiwan, kadag ito'y amin nga inadal mi ta. Tulungan na kami po, nga isuko mi iti biyag mi, awan iti gawgaway mi, awan ti mabalin mi nga maramidan, no saan kami nga masideg ken ka. Igyaman kami po ti panangpakawan mo, kadag iti adobas basol mi, ket ita idatag mi iti bagbagi mi, iturong na kami, tapno mabigbig mi po nga sika ti Diyos mi, aman nakabalin namin, ken managayat kada kami, sa dinawat mi dagitoy, tinagan na po Jesus. Amen.